Furiet Aurelii comites Catulli, sive in extremos penetrabit Indos, litus ut longe resonante Eoa tunditur unda, sive in Hyrcanos Arabesve molles, seu sagas sagittiferosve Parthos, sive quae septemgeminus colorat aequora Nilus. Sive trans altas gradietur Alpes, Caesaris visens monimenta magni, Gallicum rem horribile aequor ultimosque Britannos. Omnia haec quaecumque feret voluntas caelitum temptare simul parati, pauca nuntiatae meae puellae non bona dicta. Cum suis vivat valeatque moycis, quos simul complexa tenet 300, nullo amans vere est eridentidem omnium ilia rumpens. Nec meum respectet ut ante amorem, quum illius culpa cecidit, velut prati ultimi flos praetereunte postquam tactus aratro est.